Ie. Gwch chi drosod oes, fwyd i chi wedyn. Gwch nes i fyny mae well pen sef yma chi fi drosod oes. Na fo, yma. Yma chi, dwch yma, mae'n rhoi ddach i chi. Na chi, mae fo, iawn. Mae mi am e. Na fo, roch. Iawn, torri o wiran, ydi. Na chi. Rai, da chi eisiau'r bwyd yma? Ie, dwch yma. Na fo. Na ni. Iawn, a pwyntin o gwch. Oes. Iawn, mi'n echra fo. Di, dwch e law fyna. Yn yr arglwydd anno. Na, reit.